ngabahlali basemajarantiyeni. Yes. Abahlali basemajarantiyeni ababesuka kulaa mhlaba use-next door kwasemahashini. Sisuke phaya ke ngo-2011 sizobekwa apha kwezi temporal houses uzibonayo zingaphandle. So eza temporal houses kwathiwa sizawuhlala okwexeshana into engaphantsi kweminyaka emihlanu. So ke kulaa nto ingaphantsi kweminyaka emihlanu sahlala ke till kwade kwaba kanti ingu-2025 sisuke from 2011 sahlala ke njeba ingu-2025 kudala ke sizama indlela zokuba sizame uba sakhelwa phi sakhelwa nini because dilide eli xesha and ezi zindlu ziqhekekile zophukile apha zinemingxunya apha phantsi zinemingxunya apha emadongeni azisekho kwicondition yoba zihlale bantu. Okulandelayo ke ngoku uceba ke uyaweza kuthi wathi siza kwakhelwa sazama ubuza banini wathi iproject iyaqala nge-18 ka-Agasti. Yafika ke-18 ka-Agasti ingazungafiki nje yagqitha because izawugqitha ingazungagqithi nje. Akafowuna uceba akathetha nto. Sadibana ke singamalungu ekomiti ba yeyi makhe sifowunele noceba simbuze uba ithini le nto. Sazama umfowunela uceba inoba simfowunele 12 times engabambi ifowuni. Sayothi ke kule ye-13 wayibamba ifowuni sabuza uba hayi boceba abanye abafana bebesuka eBhelini elokishini bebezile nge-18 bezoqala usebenza ithini le nto. Azothi uceba hayi into ijeme kustar. Singamazi ke thina lo star because andiqondi uba kukho i-ofisi enoba nomntu ongustar. Ibimele uba uprofessional ba ijeme kubani kabani kwindawo ethile. Wasinika lo star wathi ke uyilibele negama lale nto ijemileyo. Of which ke ngoku ayompendulo ebenosinika yona ephangeleleyo esinobuya size naye ebahlalini leyo. So yaphelela apho ke sabe ke thina ebethe masenze ilist yabantu yezindlu ezirong. Udala ke ngoku abantu besibuza uba ithini le nto yelist yenu ithini into yeproject because bekuthiwe nge-18 kuyaqhala ukwakhiwa. Usathule ke uceba that is why siye sadibana siyikomiti saqonda uba masikhangele indawo enothi isincede kule meko sinayo. Okay ma. Oqala ndifuna mhlambi ke igama uwadi lena uwadi bani lo? Ward 45. Ward 45 uceba walapha ngibani? Thulani Tembi. Thulani Tembi office ayinglo naye udibene nelantiya ne into lenda ilitha ne office zakhe zezipilot. Xa nithi ilantikayo ni masiqale oqala nisuke pha ngasemahashini nizifemele ezingaphi usuka pha nani bangaphi? Why nani susuke pha ngasemahashini? Ukoleka apha kodwa sithethe isigqiba kwehla. Anisakhumbula uba sasizifemeli ezingaphina kodwa ke sasibaninzi. Kukho nabantu ababethathwe apha ehotele, kukho nabantu ababethathwe kwifama ekuthiwa kukwaPhilip bazogalelwa apha. Ukuhlala kwethu apha tata kwakuthiwe sizawuhlala into engange-6 months ngoba ngutemporal lona. Sisuswa phaya kuba kusithiwa umanzi laa mhlaba. Sanombuzo ke singabanye ngoba kaloku abanye bethu bazalelwe apha eBhelini. Yeyiphi indawo engamanzanga eBhelini ngoba umhlaba waseBhelini wonke unamanzi. Umzekelo kule ndawo sihlala kuyo ngoku kumanzi apha side singenelwe ngamanzi ezindlini. Kodwa kuloo nto yonke abantu abafikayo basinika ithemba loba ikhona into esizawuncedwa ngayo. Asincedwa till today. Sinabantwana abazalelwe bakhulela apha. Imeko esihleli phantsi kwayo tata ibuhlungu. Ibuhlungu ndicinga uba uburhulumente obebenokhe busuke eziofisini buzohlala apha buzobona. Akho nomnye umuntu oseburhulumenteni onozohlala kwezi ndlu sihlala kuzo. Umbuzo wethu ke ngokowam phofu ndisisiqu thina sibhilonga phi? Kutheni le nto thina sizawuhlala ezi-foreigners kodwa sihlala apha singabalapha singabemi balapha? Leliphi eliziko thina funeka singene kulo ze sisatyelwe isikhalo sethu ngoba ke sihlala entlungwini apha. Ungayibona mna endihlala kuyo iqhekekile umntu angabetha ngentloko angene phakathi. Sinyamezele sihleli intlungu kule ndawo sihleli kuyo bethu nani. Kubuhlungu akumnandanga. Kuthi kwawufikwa kwinto yobana sizawuthetha ngokuhlala kwethu ndingalali khandilale phezulu intloko yam ibuhlungu nangoku ngoba ndibuza uba lo umntu ufikileyo kule igame ikhona ninto ebhetera azawusiphathela yona. Banintsi abantu bengena bephuma apha tata.
baninzi bengena bephuma kodwa khona enye into esincedakala kuyo. Ukhansila wethu simgqibele isithi kuzazokwenziwa isuwa apha kuba siza kwakhelwa. Samgqibela ngaloo mina sikaphinde simbona azosixelela uba hayi imile ke iprojekthi ngenxa yoba kwenzeke oku noku. Sihleli nje uxola asinalo ithemba sinabantwana sikhulisa abantwana imbi imeko yalapha kule ndawo sihleli kuyo. Usise beke wathetha nami beke wathi nanithenjiswe oqala wayithethe nokhansila nanithethe nokhansila wathi ukhansila niyamuvishwa apha phaya kulaa ndawo niziswa apha from ususwa apha xa nifika apha kwathiwa nizokwakhelwa all of a sudden kwathiwa akho mhlaba and lahamba ixesha kwathiwa umhlaba ufumanekile and ngoku kweso stage nindawoni uthi wafumaneka umhlaba and kwathiwa ingathi ukuthethe ngento bangathi lo mhlaba ufumanekileyo bathi aba bantu banezindlu ezinkulu if nakhelwe i-RDP ecankwabo nazo zizohla ivalue zayo ihamba ndawoni indaba omhlaba iphelele phi indaba omhlaba siswami. Bhuti indawo yomhlaba kukho elithafa lilapha ngaphesheya. Elathafa besiza kwakhela kwelathafa kudityaniswe nezindlu ezingapha ngasentla. So kuye kwafumaniseka uba kuza ula phase 1 ulapha kwelicala asizukwazi ukwakhelwa pha because sizawuhlisa ivalue yezazindlu zaseNewtown. Athi ke ngokukhansila kuthi into eza kwenzeka ke ngoku endaweni yoba iproject ime masikhabe siqhuba ezi beziza kuba kwelicala izindlu zikhabe ihamba wona umsebenzi savuma ke la 18 ke ngoku ye awathi abantu aba for CEO masi abantu abano grade 12 mabazise iCV kwelinye ilungu lethu lekomiti uzazozithatha nge17 iCV baza kwenzelwa iinterview for ba ukhethwe iCEO CLO na CLO sorry yes. CLO for la project yethu yes. Savuma ke sonyula nabantu abazawusebenza because basinike inani labantu sabonyula abantu abazawusebenza yafika i18 emveni koba ifikile i18 khangavele ke ndawo ukhansila bafika abantu besuka kwenye indawo bezophangela since then ukhansila khangaphinda athethe into nathi eyona nto ke ndilibeleyo ngoba ndithetha kuqala ngale mini simfonelayo uye wanento ethi kanti uward committee wenu uthi sathi ke thina ke khangathethe into ukuthi uward committee wathi hayi ebendifowunele uward committee ndamcacisela uba into ime kulo star singamazi uba sizawuthi xa simkhangela sithi ngustar bani because asiyazi uba ngubani thina lo star sabe sisithi ke councillor urong because kaloku ibimele uba awumxelelanga uward committee kwalento imileyo kustar because sasithe kuwe uward committee ubumxelele into uyayigcina information asifumani thina singabahlali sade sakubiza wena councillor sine meeting sathi sicela umehlisa uward committee because akasisebenzela uyasivimba kwa information ibimele basiyayifumana thina singabahlali. Nilapha namhlanje nibize imedia uward committee khona ake xa wayenyulwe nini mos-ward committee kunjalo wengenyulwanga sithi sawuva thina kuthiwa sine-ward committee onguye ibimele uba niyayazi mos ibimele uba uward committee uphuma apha kuni unyulwa ngabahlali okay. The unfortunate part I think okuceba basekulaa meeting lena ise-Joburg ngoku but I think into sinoyenza kumfowunela simbuze uba i-project ime ndawoni na and mhlambi ke sivo uba ku-office yakhe uyofumaneka nini na ngeliphi ixesha yakhe. Sinengxaki nake ndiyathanda uthetha sinengxaki naba bantu bepolitiki uyabona aba bantu bepolitiki banayo ke into yothatha i-advantage kuthi xa kufuneka kuvotiwe bayeza baphithizele bathini basithembise ngezulu nomhlaba abangasoze basinike lona because basithembisa izulu nomhlaba sibe thina sihleli entlungwini. Mna ndinabantwana abayi6 pha kwam ndihlala nabo nomyeni wam of which ibhangala ke ngu2 rooms ibhangala elo liqhekekileyo apha phansi andiqondi kukhona umuntu onohlala nabantwana abayi6 kwi-temporal house apha kukho i-storage ezihambe zisihla akukho mntu uzihoyileyo siphefumla la storage ihla apha akho mntu uyihoyileyo kukho ii-toilets apha jonga kukho ii-toilets eziyi4 ngapha kukho 2 ngapha kukho 4 ngapha kukho 2 ii-toilets ezisebenzayo kumajarantiya onke ziyi2 because usebenza eziyi2 kwelicala usebenza eziyi2 kwelicala kanti ii-temporal houses esinazo ziyi170 something andiqondi ke abo bantu bezo zindlu bangasebenzisa only ii-toilet eziyi2
bathini ngathi ngezifo asizu-infecteka kwizifo ezizaba khona bathini ngathi ngehlobo lohlala because kukho abantu abanee-TB ezifemelini zethu but uhlala naye apha kwi-temporal house awuna-choice ayikho enye indawo elinye uhlobo onolenza uzamgxotha uthi makayeki umntu wakho kube gula sihlala nabo apha kwi-temporal houses abantu ababini abantu abayi-100 aba-more than 170 into bangasebenzisa ii-toilets eziyi-4 ekuhlaleni sineetepu apha iitepu zivuza ubusuku nemini ukhansila siyamripotela izinto isinodata akaripotela ukhansila qha akaxabisanga thina umhlaba wethu lo wasasuswe kuwo uyaphela ngoku kwakuthiwa umanzi umhlaba wethu but kukho iisayithi ezingenileyo phaa abantu bakhile phaa thina siluzile thina sinandawo yohlala thina sinzingcekece but bathengisele abantu laa mhlaba wethu ibimele basihlala kuwo kanti ke ibimele bayeka ukwakha laa ndawo yamahashi babeka thina ngomso mna xa ndinofa abantwana bam bakarichi ne-18 years xa ndinofa abantwana bam zawuthi ndibashiye phi apha noko urhulumente makasifele because bayeza bazofuna iivoti zethu kanti ezo voti azisisebenzeli akho nto zisenzela yona laba into bendisithi ke mna kwamhlali walapha nomo ivoti okay nalapha erumini apha ndiyabona nijoyinile nangamaplanga so uyabona ke nalapha le ndawo ujonge ke apha phezulu apha ke ngoku xa kunetha kuyanetha kuyanetha ukuba sedameni ke apha kunetha kuyanetha njengoba kusehlotyeni intliziyo yakhe ibuhlungu ke usisi walapha ndihamba xa kusehlotyeni nakweli cala ke njengoba ubona apho kweli cala yabona kutyiniwe apha ikhona laa ndawo idibanisa ezi bhodi so uye wayivala because iqhekekile so ibonisa uba sezindala la mabhangalo kwawuba niwajoyina olu hlobo uyabona ngaphezulu xhonywe amatye phezujonga uba unoma kule ndawo uyabonakalisele phaa agqumileyo for xa kunethi ngandithi but ke imsebenzini ubone ke bhutwam itoilet ke ezi umntana lapha kulo mzi ungezantsi wenze indlela uba makagrumbe because yonke le nto iphuma etoilet ingena kokwabo baphefumla yona apha azisebenzi ezi kusebenza lena ngoku iblokile naleya igcwele amanzi so le 3 ayisebenzi kusebenza le iyi-1 qha iyabona ke istena sisukile ibhanga laxhaswa ngestena asisamanga ke mhlawumbi uba kunoba kwiweyiti yabantu bangawa abantu lelo ujonga ne-odrop bazonakela ngamanzi so nantsi ikone yophukile iyabonakala phambi ke tata impenzele bona uthini ke tata nantsi le ndawo yophukileyo phaa iqhekileyo ibonisa i-odrop isikekele ndizangena phaa la manzi okay uyabona nawe kugalelo yonke laa nto lambatho yabhanga isusiwe uyalibona uba ndifuna uphuma kanye etivini ndirayithi ndifuna
Bona xa kuphela sindabeni. Kwenzakalani? Bafana walapha. Bakwe operation. No one can. Nithi mingapi inyaka namuvelo wapha? 40. Yayi temporary ngoko. Ngo permanent ngo. Asiyo ngo. Usinga temporary. Permanent. Usinga temporary ngo. Hayi. Usinga temporary. Siqala apha uyabona ke apha xa uqala unyathela kuyamuva apha kule ndawo. Asikayi ke kuvutho ndawo. Nangu kwisiaram esihlala apha sesisiqhwalelayo ngoku ngenxa yalaa freeway siyiwela umhlamezulu. Yho. Uphandle apha. Uphandle apha ubeke ibhakethi lobhuti apha kwenzela uba noba uyawa nanko sizawubonakala kakuhle ke apha umhlaba but iyashukuma nale ndawo afunekanga uye ngeweight. Ngumphandle lo inyoka iyangena iphinde iphume xa ithanda. Oko kuthiwa ngo-temporary. Ndifuna ke sibone nalapha next door because kukho utata o-disable ohlala kwi-temporal house kule meko akuzenzela i-steps yena waqoma makazenzela i-steps because ibimele uba kahlale kwakwindlu engena-steps. Olu hlobo uyambona uba mos utata imeko yakhe ibimele uba ke uhlala kwindlu edisent enzelelelwe i-steps sakhe for uba makangeni endlu. Siza apha ndiyaxoaaniwanapha kokwenu. Kwafakwa istena ilansika ke amaplanka Apha. nangu umphansi ke lo Kuphandle apha. uphandle apha umphandle lo bunoqoba phaa nanti uyabona uba nantsi ayilayiti yaphandle apha erumini kuyavuleka kule ndawo idibanise amabhangala kuhlohlwe amaphepha ungangena apha erumini. Andikako siphefumla umqhumo wefem tata amaxhokaza nezifuba ayaphela igqomo ke nakukhalsela sacela ukuthi asibekele imigqomo for uba sithuthe inkukhu masiyifake kuyo noko koko ke sasilindile kuyakhitshwa ke kunjeni abantwana bayadlala apha kuyiloo nto and iyaba-afektha because ixesha elinintsi bayarhawuzelela babe neerhatshalana. Yazihambela and angena apha kumnyama ngabafana yaxhaswa ngabafana ndiyanicela abantu benkosi. ezitena zilapha zazixhaswa apha ngabafana isiwa Kukho abantu phakathi. kukho abantu ngaphakathi Sorry. kwa umphakathi wayo uqhekekile ngamaqala la iyawa ndifuna uba abantu bangene bonke ingasiwela Unohlala umntu endaweni enje. ongena omnye ubaleka yadika kukho abantu sibanintsi Yho. Sakonzakala emntu ke mama. saphela siyohlala kwezinye izindlu sisherise ezinye izindlu uba kalo siyayoyika siyayivala siyithixo ngoba uyayibona nalapha phantsi ileveli yayo ayikho rayithi ikekele ayiyondlu ehlala abantu So lamacala babawadibanisile awa wona. ewe bawaphakamisa nayo that's why apha ngaphandle ixhaswe ngezitele
sahlohla phaa kwezaa ndawo ngoba yavele yatsho isithonga yahlukana phakathi Sure. And ubana ngaba exesha yangoku uhlala abafasti ngesasibhubhele kuyo aba bantu babezimisa zange baze exesha nelantikayo iwili yendlu yaphinda yamiswa kanini. yaphinda yamiswa basithi kwaze abafana abafana apha bokuhlala bayinyusa ngebhali kwafakwa lamathe. Mama lapha ke lona akaboni ngamehlo eziba umboni nobe yalibona imehlo lakhe lilingaphaya akaboni. Wenze indlela ke yoba makakwazi ukwehla apha ngocela abafana kabakhoyo bayabhatala. Bacela abafana and at least bamenzele kangoba akanokwazi ukuthi makaphakama kubonisa eroomini because akaboni. Okay. Bahlala bobabini ke nanku utata lapha eroomini. Utata kaphilanga kuba uyaqaphela apha enantsikeni apha kule ndibanise amabhanga kule ndawo aleli kuyo uyabona uba kuhlohlwe izinto phaa. Xa umntu ke semdala nengqele le yam affecta akho nto anga-affectwa yiyo xa sekula age akuyo utata. So noko abantu abanje xa benohlala kwindawo enje ebandayo So bahlala bobabini xa bahlala bobabini mama. Sure. Akaphilanga utata yena akaboni utata akaphilanga. Cinga ukuba inoba bancedisana njani.